Maaf ya gelap. Maaf ya gelap, gak apa-apa kan? Akunya yang gelap. Kelihatan. Halo teman semua, aku pengen nunjukin mesin kasir-kasiran aku. Nah, ini mesinnya. Aku ambil uang 1.000 dulu ya. Nah, ada nih. Ini ya. Ini barangnya. Nah, di sini ada lubang koin ya. Koin. Ini struknya. Ini kasirnya buat ambil uang ya. Bikin sendiri. Terus ini ceritanya layarnya. Ini tombol-tombolnya. Nah, tunggu ya. Nah, ini ya. Coba kita terus di sini ada yang namanya cek harga. Kita mainin yuk. Caranya gimana tuh Kak? Caranya sangat gampang. Yuk, nah ini ya mesinnya. Gak jauhan biar kelihatan. Ini ya koinnya. Kita koin terserah masukkan 500 atau 1.000. Kita masukkan koin kita ke dalam. Nah, mau beli apa? Mau beli ini, ceritanya kartu ya. Hanya kartu. Ini dia beli kartu ini. Maaf gelap. Nah, kalau udah ini kita cek harga. Nah, harganya 836.000. Nah, dia pakai kartu nih. Kartu Amazon ya aku. Dia pakai kartu. Kita gesek di sini. Nah, uangnya mana? Oh, pakai kartu. Sudah transfer ya. Aku belum tulis. Transfer. Udah ya, aku udah tulis. Habis itu udah struknya jadi 50.000. Jadi 50.000. Habis itu kita cabut. Udah ya. Ini struknya 50.000. Tuh gelap. Tuh kelihatan kan 50.000. Nah, 50.000. Nah, ini dalamnya ya. Dalamnya gini. Maaf ya. Dalamnya kayak gini.